chwarae footsies. Sorry. Na, joke dwi. Okay, serious. Helo, croeso i HAUS gyda fi, Priya Hall. Dwi'n cael y cyfle i holi mewn westai arbennig. Gweithredwyl HDT+, cydraddoldeb, lyfio wax hir, a bach o bingo queen. Croeso i Iestyn Wyn! Caru Britney llwyth, y rhif 8. Wyt ti'n caru Britney? Yndw. Pwy yw dy hoff diva? Dwi wedi Dolly Parton y cyfrif o diva. Dwi ddim yn diva-ish, really. O, fes be? Pwy dwi wedi licio dilyn ar Instagram yn dweud ar ydi Gillian Elisa. Dwi'n meddwl bod fel dance TikToks Gillian Elisa. Gillian Elisa. Actores a chantores a musical theatre Cymraeg. Sorry, Gillian. pobl Cymraeg. Gwahoddiad i'r parti, Tyd a 90. Rewind i 2020. Dim ond 6 person gan gynnwys ti sy'n gallu dod i dy Pride Party. Pride Party. Personol. Pwy beth ydych ti'n gwahodd? Nanny fi. Okay. Nain fi. Yeah. Lady Gaga. It's baby I was born this way. Yeah. Mae'n cringe. Anyway, partner fi. Okay. A efaill fi sydd hefyd yn hoiw. Okay. Lovely. Family affair, Chwech. ond am Lady Gaga. Oh my god, lafa fi nawr. Y rhif 99. Beth yw moment mwyaf embarrassing dy bywyd? Rhywbeth sydd actually stuck yn cof fi ydy, pan o'n i'n blwyddyn 7, es i'r canteen ar ben yn hun, ac yn ei cwpan o squash ar y tre. A nes i roed y tre ar y bwr, a wedyn es i pwysio y tre, a nath o just fynd dros y fi. A wedyn, dwi'n cofio fatha bod fel isio crio. So pan ti fatha yn yr thing na, chos oedd fel fatha cool kids yn cwmpas fi. Nhw gyd fel, Ond dwi'n meddwl oedd o fwy yn pen fi na dim byd arall. oh yeah. Mae friends ymlaen taw? 19, na, 29. Well, it doesn't matter. 19, 29. Os mae yna rhain. It's not a crime. Beth oedd raglen gorau ti tyfu fyny? Ti'n cofio Queen's Nose? Oh my god, I yeah! want 50 pence piece. Hwna iawn. Ag Tracy Beaker hefyd. Yes, classics. Classics. Pam y da grau? 52. Pryd oedd y tro diwethaf i crio? Nithir. Okay. Allai'n dweud. Na, joc. Na, joc. Is i weld musical. Pa musical? Come From Away, ydi enw fo. Musical sydd wedi cael ei gosod ar y stori o pan oedd 9/11 wedi digwydd. Oedd na le, oedd y planes i gyd oedd yn yr awyr ar y pryd yn gorau glanio. Yeah. Ac mae'r sioe gerdd am y stori o'r pobl yn delio hefo fel poblogaeth yr ardal na wedi dyblu. Fair enough o ti wedi crio. Heb dyn resymeg, yr 1/15. Hot take, y gall neb convincio ti otherwise. Dwi'n gwybod pam bod hwnna oedd mewn i meddwl fi, ond mae baked beans yn very overrated. Ydy hwnna'n... Turn off. Na, dwi ddim yn cytuno. Dwi ddim yn cytuno. Ond ti'n hoffi baked beans? Maen nhw just Na. Oh, okay. O, na, dwi'n licio nhw. Mae pawb yn cymryd bod chdi'n licio nhw. So pan maen nhw'n rhaid fatha'n dod o fel fry-up, neu fel, ti eisiau beans, neu ti fatha fel, dwi'n licio beans. A wedyn, maen nhw'n cicio sgwrs. Ie, be am hwbs ydyn fatha, ie. HAUS! That's it. Mae'r gêm ar ben. Dabbers lawr, please. Sganddon ni ddim dabbers, ond... Diolch i Iestyn am ymuno ni heddiw. Ymunwch chi fi tro nesaf am gêm arall o... HAUS! So fun. Ie! So fun. Yr acoustics na hyn yn eitha... Mae'n amazing.